Cada vez que llovía, él iba al mismo banco del parque. La gente pensaba que estaba loco, pero ese banco fue el último lugar donde vio a su madre con vida. Ahí se sentaban juntos a escuchar la lluvia cuando él era niño. Años después, seguía regresando. No porque el dolor desapareciera, sino porque el amor seguía ahí. Una tarde, mientras llovía fuerte, un niño se sentó junto a él y sonrió. Y por primera vez en mucho tiempo, él también sonrió de vuelta. Moraleja: el amor verdadero nunca desaparece. Aprende a vivir dentro de los recuerdos. Suscríbete a La Fuerza de Seguir para más historias que abrazan el corazón.